Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ag-overtime ka kadi, Beth? Saan, Weng? Agawid akon. Agkuyog ta nga, Ruden? Ay kwa, adapay papanak, Weng. Ha? Sa dino, ha? Makisinara ka ni Toto. Anya? Ket, anya nga roti baga kini Alvin, no damagan na ka kanya. Sigurado adamagan na ka kanya. Tamay may sakit nga rod abalay, ti pag-abangan tayo, ha? Ay kat, ibagam tulatan na nag-overtime, Weng. Anya? Ay, sige nga, Rod. Sikat ti matungpal, Beth. Ondas ka din dayta, Beth? Allowance mo iti magalawas dayta. Wen, Toto. Dakkelan agatad daytoy. Agyaman nak, ha? Di ka agyam-yaman. Tapasat ti panagayat ko kan ka dayta, Beth. Ay ayatin ka. Kat sapay lako pa, tasakto laeng dayatem. Promise, Toto. Awan to ti pangisukatakkan ka. Si kalaang ti lalaki iti biyag ko. Agyaman na, Beth. Si kalaeng ti inspirasyon ko ngagbibiyag. Agpadata, Toto. Kasta akmatkan ka. No manugot ka kumahan iti kidkidawag. Agkasartan. Wen, dumteng to dayta, Toto. Saan ta ko mga agapura? Kayat ko pa'y tagpapas nga agbalasa. Beth, agring ka. Aldawan, Beth. Anyat orasan, Alvin. Alas 7 ni tagsapa. Nagkapamiti rabi. Apay anala daw ka si Mang Pat. Apay, saan ayang imbaga ni Wengkan ka? Nag-overtime, Mac. Ay, kanayon latta na kasta. Mabit man lang talak ti wallet ko. Atoy, inayon mo itiurnong ta, Alvin. Nangalami ti dayta akwarta. Tay allowance ko nga ititad ti kumpanya kanya. Sukat ti kanayon apa nag-overtime ko. Anya? Alaamon, ammo ka na sa limutmut kay ti kwarta. Iso asika ti mangidulin iti dayta. Amumatan kanyak, gastadora. Iso asaan ko abagay tagig gamit ti kwarta. Sika ti paradulin iti kwartata, Alvin. Agawid ako di probinsya inton bigat, babes. Inaksok na lang ti paparamid ta, balay ta di lugar tayo. O sige, babes. Kisayam ti urnong tanong kasapulam ti kwarta. Wen, ta sulduak dagitag trabaho iti balay ta. Okay, makamu ka, Alvin. Kitaan mo nun na ti pagsayaatan ti may patpatak dara balay ta. Kat apaman amalpas tayo jay, agkasartan. Wen, Beth, ngam sigurado anay buston ti urnong ta. Nun alpasen ti balay ta. Agurnong tantupay iti pagkasarta. Sana bale, kanayon mo ti pa nag-overtime ko. Dakdakkel nga min ti birok ko na nag-overtime, Mac. Isa, paspasensyaan na ko na, no kanayon amaladawak nga agawin. Wen, maawatak day ta. Beth, pasensya ka na. Dakdakkel pa'y nga amang ti sweldom ngam syakon. Ay, talaga akasta. Kan syempre, kanayon na kag-overtime. Iso ang natural, adakdakkel ti masweldok ngam sika. Rumwara, Kweng. Sarakag ni Toto. Nagpakadakakadikin ni Alvin? Siguradong agdamag manen kanyak. No di nakamasangputan dito apartment. Nagawid iti probinsya ni Alvin. Anya? Ay, sige nga, Rod. Agan anad ka, Beth. Agyaman, nak. O sige, patuloy ko na. Taamangan numatagtakan ni Toto amang ururay kanyak. Ay, huwag kayam. Alam da ito'y, oh. Ha? Ikanak manan iti kwarta?
Wen pagmeryendam. Agyaman ak nga rod. Friend, adaman damagat. Asino ka di kadamang tuto kan Alvin ti talaga ngay ayatem? Weng, masapol pala damagam day taaya. Siyempre ni Alvin. Among matakwartalaang ti kamat ko kani Toto. Diyan ngamin maliklikan tagdamag no maminsan. Kabut-butang tararamidan, friend. Ay na, jak tupay madanagan. Si kantulakit din. Basta relax ka lang, Weng. Kabailak da ito eh. Malmalpasan ti balayo, Alvin, anak ko. Wan nga rad nanang, nagbita. No anda kwarta, mabita malpas. Sa bagay mo't kid di nanang. Da kayon ti pang tidak iti tangdan dagiti trabahador, nanang. Da kayon ti pangital ka. Tagsubli at mo't lay syudad inton parbangon. At dapay ngamin trabaho. Nakuwan na. Anyat plano yung ay kanibet no malpas ti balayaw. Agkasar kayon. Saan pa'y siguro, nanang? Tanaw sarmin ti kwartami. Agurnong kamin tupay iti pagkasaran mi. Ay katwan Sa bagay saan yun to na problema ti pagnaagdan nyo? Tandan nakasaga na abukod yu abalay, anak ko. Hello, Beth? Weng, ada ka din dito apartment mo? Wen, sika, ayan mo? Kadwak ni Toto. No agdamag ni Alvin, ibagaman nag-overtime ha? Wen, ariglado. O sige nga Rod, agyaman nak. Di ka madanagan. Siya kung ti makaamong agrason kina Alvin. Thank you, friend. Bye. Bye, friend. Nakapimpintas ni Beth nakaturog. Nagamo ti ropa na. Nagmayat na buybuyain ti ropa na. Bayat ti pannaturog na. Ayan tinago niya cellphone. At damot to'y cellphone na ditirabaw ti lamiseta. Saan mat ada ito'y tinago ni? Naimas ti turog na. Kita kitibag na. Amang ano importante nga awag na ita. Nagsardengan. Pasensya ni Beth. No pakibiyangak to cellphone na. Kita man. No asino tinag-text. At dapay gayam sa balya cellphone na ditibag na. Ne. Babes, matinagan tinag-text. Babes, sa tino, tayan mo. Adda akon dito'y apartment. Agawid kan. Takailiw ka. Babes. Anya ti kaya't asawan na ito ya. Beth, nasaya at nakariin ka na. Sino? To'y nag-text ka. Babes mo. Apeng adakan ka na ita cellphone. Song batam ti damdamagag. Sino na ita, babes? Babes, friend, gayam, Toto, niweng dayta. Anya? Babes ngamin, tinawag mi kaniweng agayam ko. Uray damagam tukon kwa na. Sigurado ka? Uwan nga, Rod. Padyan ako, ma. Promise. Sa anak nga agululbod. Anyat ko na aya. Daytoy, basam. Pag-awawidin na kan. Tamailiw kanukin ka. Ha? Ay na. Una yun day jagayam ko. Kay iliw nakmanan ti bruha. Pudno, timbagan ni Beth ka, Mang Toto. Siyak day jay. Babes nga min, tinawag mi kin ni Beth.
Kasta ka di? Wan mang tuto, may isa nga mintakin ko kay apartment na pagababangan mi. Agabay ti apartment niya yan mi. Okay, weng. Agyawan aglaulay. Sige nga Rod, saan ako nyagbayag, mang toto. Agyawan ag. Pasensya kan weng. Si kapayente di manon dito'y balay. Awanan niya man na. Tinapatag na ibagak tagpaiso. Amwam no sa dino ti pagnanaitan ni Beth. Hildo. Wen sir, kunak ano amoyo ti pagababangan na, sir. Saan? Tadi na kayat niya itulod ko iti dagos na. Anya? Ni, apay ngay? Jak amo, Hildo. Ngam awaren ti pakibiyangam iti dayta. Basta ramidem ti pangibabaw na ka. Wen sir, matungpang tibili nyo. Umunak nga rin na rumwar, Beth. Aginana ka, tawan trabaho mita. Wen Alvin, aganad ka ha. Okay, bye. Bye, I love you. Sorry, Toto. Naladawak. Nabayag ka ka din? Ala, agtugaw ka. Apay, akasla saan ka naragsakit ha, Toto? Ada ka di problema? Sino ti lalaki akadandan namin di apartment mo? Anya lalaki? Agmay-may sa akijay. Awan ka duwak. Dagito'y ti ebidensya. Asino to'y lalaki anang agagkan ka di tilatawan? Ladawan mi ka ni Alvin daytoy. Iti ayan tiri daw ti dagos mi. Asino dayta ang lalaki, Beth? Luklukod nak, Beth. Amom, no kasano ti panagayat ko ken ka. Ngem apay ama iturod nak alukuhan. Sino daytoy ang lalaki ko nak? Pagkawanan nak, Toto. Ngam kinapuno na. Nabayagan na kayat ko ti makiwin naswaskan ka. Nabayagan na kayat ko ti agpuno ngam jak maaramid. Isa pagkawanan na kuma. Awanan kay tibain. Kapo iti naramid mo. Subiyag amin ngayon inted ko akwartakin ka. Anya? Bayadam amin dagitay. Tano saan? Itarong ka. Toto, sikat ayayatag, sikat ipiliag. Hinututan naklang ni dya lalaki. Iso tinangala ka nagiti kwarta ngayon inted mo kanya. Si kagayam tayayatag, Toto. Wan, saan ka na sinaan? Dahil lalaki ti sinaag. Si ka tayayatag. Saan ka taray diyang Alvin? Kasapulak ti tulong mo. Pangasim, kasaritam ni Toto. Ibagam dagiti imbagakan ka. Kasanon ni Alvin? Sigurado matla kaguran ako ni Alvin no maaman na ti maipapan ka ni Toto. Iso na sa isaya atla ni Toto ti piliyakon. Tapnawan ti bayadak. Aniya? Naku na ngamin asingiran na amin na naititid na kanya kakwarta. Kadak kalagatat day jay, friend. Please, tulungan na, Kweng. Makamuditan. Basta kasaritam ni Toto. Sige. Di ka madanagan. Siyak ti makaamo iti dayta. Siyak ti makapaneknek mang Toto. Pudno timbagan ni Beth ken ka. Ni Alvin tinangala kadagitin intod mo ang kwarta ken kuana. Weng. Iso aday dyan nga Alvin ti singirin nyo, sir. Saan kat atigayam ko? Ay.
Nasimpot ti gayom ko, sir. Saan nga minasarasardangan da dya lalaki? Iso adi na masinaan. Patsundak ko mang tuto. Inosente ti gayom ko. Awan mading intensyon na kin ka. Sapay lang ko, ma. Tawan to ti pagbabawyam iti kasting naramid mo kanya. Beth. Ay ayaten ka, Alvin. Ngam, masapul nga aramidag ti kastoy. Tapno. Boston, jak kasapulan ti palawag mo. Tanaglawag ti naramid mo. Panangluko ti naramid mo kanyak. Inalilaw naklang. Alvin. Inalilaw naklangaruden. Pinadagas nakpay iti lalaki anang isukotam kanyak. Ngam amo ti Diyos ti napasamak. Patsyak adi nagbaybayan. Binay palubos, ama irubuak. Tamo na, ngawan kinapudno dagiti pampabasol mo kanyak. Weng. Oh, Beth! Si Kamat Kayam! Apin ita ka lang nagpakita. Ala, sumar ka. Agyaman hak. Naglibas hak. Inlibasak ni Toto. Di nakparwaran ni Jebalay na. Kaya rigak ti may sa abalo ni ti pampamayan na kanyak, friend. Anya? Kaasi kamot ngarot no kasta. Agpadatang at apagdaldalanan na ita. Apay. Iniskam na kay boyfriend ko. Interay na amin na kwarta. Awan na badi kanya nga oray piso. Anya? Inalilaw nagdadya lalaki. Pinanamnaman naglay ti awan. Nakarmaag samat ten. Kapo iti panangkan kanunong ko iti mading raramidem. Pasensya ka, Nueng. Gapukan niya. Nairaman ka na nagbasol. Nagulbud ka, gapukan niya. Sorry. Pagbababayak na diyang inaramid ko iti kalabas. Oray siya, friend. Ita, mapanunot ko dagiti bigdot ko. Agbabawi Ngam naladawan ti amin. At dapay kung daway ta nga agbaliweng. Ilintag ta dagiti nagbasulan ta. Agkamang ta iti Diyos. Agpakawan ta. Kat patsak nga iturong na ta iti nalintag adana. Di pa nagbabawi at daa kanayon iti udi. Ngam si uuray kanayon ti Diyos kan ka amang ilintag kadag iti nagbasulam kat si dadaan amamakawan kan ka. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.